Mi akpala fia. Alafia. Un nɔ gán Sɛ́mɛ. Acɛ towe kpo ɖo te. Un nɔ gán. Nɛ́ mɛ ce gbǎví nǔkpɛ́nnɔgɔ́nu Mɛɖégbé TV xɔ́ntɔn, nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe? Mi ma fɔ́n ganjí a? Mi bo kú dó to, bó kú dó vodúngbe, bó ka kú dó xwe, ɖó ayǐ e hɔ́n, bɔ nǔmɛsɛn lɛ́ɛ, jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ fɔ́n mǐ é bǐ ɔ́, xwe wɛ nyí bɔ mǐ ná nɔ ɖu. Tlɔ́nmɛgán fɔ́n mǐ é bǐ ɔ́, xwe wɛ nyí bɔ mǐ ná nɔ ɖu. Lě e mǐ ko dó akpákpé tɔn nú mi, bó ɖɔ gbɔn nú mi é, ɖɔ nǔ e kún kplá vodún atínkɛn ɔ́ sín nǔdóbíbá alɔkpa ɖé, vodún hún tomɛ, jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ hún tomɛ ɔ́, mɛ e ɖo xwé gbe fí ɖé fí ɖé, bó ma kpé wú bó nɔ sɛ tɛn ǎ lɛ́ɛ é ɔ́, è ka ná nɔ mɔ bó ná nɔ se é ɔ́, é sín kan xo nú mi wɛ jɛ́n mǐ ɖe. Ali énɛ́ gbe nu ɔ́, mǐ wá tɔ́ mǐtɔn égbé din ɔ́, mǐ wá tɔ́ mǐtɔn ɖaxó ɖokpó xwé, ayǐjɛ ɖaxó ɖokpó gɔ́n, bɔ zaanɖé din ɔ́, mǐ ná byɔ́ bɔ mɛɖaxó ɔ́ ná sɔ́ éɖée sɔ́ xlɛ́ mi. É wɛ nyí ɖɔ mǐ ɖo Káláví Zǒgbájɛ́. Hǔn mǐ ná yí tɔ́ mǐtɔn nú mi zaanɖé din. Nɔgán, mi fɔ́n ganjí a? Mi fɔ́n ganjí. Mi bǐ alafia mɛ? Alafia lo. Mi ma kɛ́ɖɛ́ nú mi a? Mi kɛ́ɖɛ́. É nyɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ bǐ fɔ́n a? Mi bǐ ganjí. É nyɔ́. Mǐ ná byɔ́ ɖɔ mi ní sɔ́ miɖée sɔ́ xlɛ́ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n sín xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe é, bónú yě ná tunwun. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ jí Nɔgán Akutɛ Pitanjí Dɛdɛ Kinuví 2. É nyɔ́. Tɔ́ mǐtɔn Nɔgán Akutɛ Kinuví wegɔ́ ɔ́, Dɛdɛ Kinuví wegɔ́ ɔ́, é wɛ. É ná cɛ nú mi susu tɔn sín Káláví Zǒgbájɛ́. Lě e mǐ ko ɖɔ gbɔn wɛ, mǐ nɔ se Akutɛ. Fɔ́n fí ɖé wɛ mǐ nɔ se Akutɛ. Mǐ nɔ se Dɛdɛ Kinuví wegɔ́ ɔ́. Nɛ̌ é ka nyí gbɔn? Zinkpo jí wɛ mi ɖe a, alǒ mi ɖésú wɛ nyí vodún a? Mɛtɔ́ zinkpo jí wɛ un ɖe. Mɛtɔ́ zinkpo jí. Mɛtɔ́ zinkpo jí wɛ un ɖe. Tɔ́ ce sín azinkpo jí wɛ un ɖe. É nyɔ́. Tɔ́ ce wɛ nyí vodún. Wá nɔ fí ka bɛ abɔ n'i. Wá jó dó asú kpɔ́ dó mɔ wá ɖ'é jí. É nyɔ́. Ɖěe mi tɔ́ mitɔn Dɛdɛ Kinuví nukɔntɔn ɔ́, é ka mɔ vodún atínkɛn ɔ́ gbɔn é ɔ́, ɖě yí mɔ vodún atínkɛn ɔ́ gbɔn, mi hɛn ɔ́, mi ná sisɛ sín xwé nú kpɛɖé bó ɖɔ nú mì a? Adǎn e zɔ́n bɔ é yí mɔ vodún atínkɛn ɔ́ é. Tɔ́ nyɛtɔn Akutɛ Dɛdɛ Kinuví 1 ɔ́, azě wɛ taba dó n'i wɛ. Wɛ nyɛ dó gbě wɛ. Bó wɛ nyɛ dó gbě wɛ. Ká nyí ahwan ɖé bó gosín fí ɖé, akɔhwan wɛ. Akɔhwan wɛ nyɛ dó gbě wɛ. Wɛ wá fó hɔn bó wá yi su vodún atínkɛn ɔ́. É gba ma xa bǐ kú. Adǎn vǔ wɛ káká káká káká. É ka nyí mɛɖé bɔ Indochine sín ahwan wɛ é fun. É nɔ tomɛ káká káká, Allemagne, Indochine, gbɔn fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ káká wá wá. Ahwangán wɛ. Ahwangán wɛ. Wá tɔ́n kponɔ. Gendarme, garde cercle wɛ é nyí. É jɛ te lɛ́ɛ ɔ́, è tó ba tɛnmɛ n'i dó Aplaxwé hwɛ̌. É nyí CB ɖo Aplaxwé dɔ̌n. CB wɛ nyí ɖo Aplaxwé dɔ̌n, bó ɖe bó ɖo azɔ̌ wa wɛ. Káká káká káká, akɔ lɛ́ɛ bǐ tunwun. Ɖó Aplaxwé ko sɛkpɔ́ to mǐtɔn, aja hɔn mɛ nú wɛ mǐ. É ko sɛkpɔ́ to mǐtɔn, famille ko mɔ nukúnnú jɛ wútu tɔn. Vǐ ɖěbǔ ka yi azɔ̌ mɛ ɖo tɔ́ tɔn ví 16 lɛ́ɛ mɛ, vǐ ɖěbǔ yi azɔ̌ mɛ ɖo vǐ lɛ́ɛ mɛ ǎ. É ɖokpó yi. É ɖokpónɔ géé yi azɔ̌ mɛ. Káká wá yi gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ sésé bó wá wá. É wá kpácá dó tɔ́ví tɔn ɖokpó. Tɔ́ví tɔn wá yi kanbyɔ́ dǎgbó nyɛtɔn, é ji tɔ́ nyɛtɔn, wá kanbyɔ́ jí be nǔ e émí ná kanbyɔ́ ɔ́ ɖíe. Nú vǐ totóbúnɔ ɖě éyɛ́ ji ɔ́, Marcellin kɛ́ɖɛ́ jɛ́n nyí, Akutɛ Marcellin kɛ́ɖɛ́ jɛ́n nyí vǐ ɖě éyɛ́ sɔ́ dó azɔ̌ mɛ káká bɔ é tɔ́n nǔ ɖaxó din bɔ gbɛ ɔ́ bǐ tunwun ɖo ajaka mɛ a jí. É ɖɔ émí kún mɔ dǒ n'i ó mɛ. Émí kún mɔ dǒ n'i có é yi wěmaxɔmɛ tɔn gbɔn sɔ́ sá gbɔn atín mɛ gbɔn fí bǐ. Wá tɔ́n nǔ, bó wá káká bɔ mɛɖitɔ́ ahwanyitɔ́ lɛ́ɛ wá yi wá kplá ɛ, bɔ é ɖidó ahwan wá, bó wá nyí bó wá wá. Bɔ é ɖɔ énɛ́, bɔ é wá jó mǐdɛɛ lɛ́ɛ dó, mǐ bǐ nyí glesi. Amɔ̌ nǔ ɖokpó émí ná ɖɔ n'i énɛ́ jɛ́n mɛ ɖé. É kún ná wa ɖagbe ɖé ɖo gbějí gbeɖé, bó ná zé sɔ́ xlɛ́ kpɔ́n gbeɖé ó. É kplá dan mɔ̌kɔtɔn tɔn nǔgbó ɔ́, tɔ́ nyɛtɔn gosín fínɛ́ nǔgbó ɔ́, wá jɛ gbějí bó jɛ nǔ wa jí káká káká. É wa nǔ wa bǐ nɔ vɛ́ wǔ n'i, kwɛ́ mɔ nɔ vɛ́ wǔ n'i, é da asi maxa maxa, é kú, é ji vǐ maxa maxa, bǐ kú. Bɔ wǎ nǔ kan n'i ka bó kɔ́ nɔ wá kan ká wá jí mɛ ɖé. Có é ná ji vǐ ɔ́, vǐ ná nɔ gǎn, vǐ ná nɔ gbɛ n'i ɔ́, é ɖó ná da asi ɖo ayǐkúngban ɖě syɛ́n ɔ́ jí, ayǐkúngban xúxú jí. É wá ɖó káká wá mɔ nɔ nyɛtɔn ɖo agbo mɛ. Bó wá mɔ nɔ nyɛtɔn bó wá da. Mɛ tɔn jɛ lɔ, wá ji vǐ jiji, ji vǐ káká káká bó ji vǐ atɔn mɔ̌, ɖokpó lɛ́ kú ɖ'é mɛ. Ji nyɔ̌nu we, súnnu ɖokpó, ɖokpó lɛ́ súnnu lɛ́ kú ɖ'é mɛ. Bɛ́ lɛ́ jɛ jí káká káká, vǐ we énɛ́ lɛ́ɛ lɛ́ bɛ́ azɔn. Vǐ we énɛ́ lɛ́ɛ lɛ́ bɛ́ azɔn. Bɛ́ jɛ mɔ̌ xú jɛ títɔn jí bɔ ah, ɖě mi gosín togúdo din wá din fɔn hɔn ká tó mi jɛ bǐ kú wá sí mi kpɔ́n, mi ka lɛ́ ji bɔ bó kɔn ka kan srɛ tó gesi nǔ mi, bɔ mi bló din ɔ́, élɔ́ lɛ́ɛ lɔ ná bɛ́ azɔn jí. Fí e nyɔlɔn yětɔn, nɔ ce sín fofó, Nyawusi Bernard. Fí e wá ɖɔ é wá mi tɔkɔli, é kplá yě ná kókó agɔn. Kókó ɖo atínkɛn ɔ́, yě ná kókó ɖɔ é ní lɛ́ kú si hɛn xó lɔ. É ɖɔ vǐ lɛ́ɛ bǐ ɖo azɔn mɛ din, ní kú si hɛn ó kplá hɛn yi Céjí gɔ́n. Mɔ̌ ká Céjí wá yí jǒnɔ tɔn, xó ɖɛka bó ɖɔ ah, é nǔ bɔ xwé ɔ́ gbe ɔ́, akɔhwan fún wɛ ɖe. Nɛ̌ vǐ lɛ́ɛ ka ɖe gbɔn din a jí? É ɖɔ vǐ lɛ́ɛ bǐ yě ɖo títɛ́, yě mɛ nyɔ̌nu we lɛ́ɛ bǐ yě títɛ́. Mɔ̌ ká Céjí ɔ́, mi ní yi xwé ɔ́ gbe. Mi yi xwé ɔ́ gbe ɔ́, mi cí te sín fí ɔ́, kpódó xwélí kpó, mi kpó vodún kpó, kó azǎn kpó wá kpé fí mi ná yi xwé tɔn gbe. Amɔ̌ mi jɛ xwé ɔ́ gbe jɛ́n, vǐ ɔ́ ɖo azɔn mɛ ɔ́, bó títɛ́ jɛ́n, mi jɛ xwé ɔ́ gbe bó zé kpogɛ mitɔn bó dlɛ́n n'i lě jɛ́n wɛ ɔ́, ní vǐ ɔ́ yí kpogɛ ɖó alɔ mɛ ɔ́, ní vǐ ɔ́ ná títɛ́ azɔn mɛ. Yě ɖɔ mɔ̌ n'i ɔ́, é ɖɔ ya nǔgbó, bó sɔ́ nǔ bó ɖidó. Káká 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 wá yi xwé ɔ́ gbe nǔgbó. È xo mi fán blekete blekete, è nɔ fán nú fán hwenu. È ko fínɛ́ wá gbɛ ǎ nɛ́ mɛ. Fán blekete ɔ́. Mi jɛ flín gbɛ ná wá. Wá flín gbɛ ná wá. Fán blekete ɔ́, blekete ɔ́ wá jɛ hɔnto. Yɛsu e nɔ fɔ hɔnto, é fɔ Yɛsu ɔ́. É byɔ́ xwé gbe. É jɛ xwé gbe ɖɔ fí e có émí ná jɛ bó nu sin ɔ́, é fí e azɔn ɖe ɔ́ fí e è kplá mì yi nɛ́. È kplá mì yi nɛ́. È kplá hɛn yi dɔ̌n nǔgbó. É zé kpogɛ ɔ́ sɔ́ jó nú dadá ce ɔ́ ɖo zǎn jí ɔ́ ylɔ́ ɖɔ Siká. É sɔ́ kpogɛ ɔ́ jó n'i ɔ́, é yí kpogɛ ɔ́, bɔ é ɖɔ fí agǎn. Bɔ é ɖɔ din ɔ́, fí e é jɛ nǔ kanbyɔ́ jí. Fítɛ́ vodún a nǎ jínjɔ́n má mɔ tɛn vo nya kú e ɖo xwé ɔ́ gbe, kú e ɖo zǎn azɔn e ɖo zǎn xwé ɔ́ gbe ɔ́, fítɛ́ a ka ná jínjɔ́n? Bá gba hwan énɛ́. Bá gba hwan énɛ́ ɔ́, é ɖɔ xwé ɔ́ tɛ́ntin émí ná nɔ. È sɔ́ yi. È kplá yi wá xwé ɔ́ tɛ́ntin, bó jlɛ́ fí ɔ́, xwé ɔ́ gbe bǐ sésé bɔ é tɔn zé vodún ɔ́ dó do fínɛ́. Vodún e è zé dó do fínɛ́, vodún a jínjɔ́n ganjí ɔ́, é ɖɔ émí kún jínjɔ́n ayǐ ó. Fí a jínjɔ́n ganjí ɔ́, é ɖɔ émí kún jínjɔ́n ayǐ ó. Étɛ́ wɛ ka zɔ́n? È wá do ba nǔ káká, é ɖɔ vǐ we e ɖo fínɛ́ din bɔ azɔn jɛ din ɔ́ ɖěbǔ kún nyí gbɛví ó. É bǐ ná lɛ́ kú. Vodún ɔ́ wá xwé ɔ́ gbe bó lɛ́ ɖɔ vǐ we e ɖo azɔn jɛ fínɛ́ ɖě kún nyí gbɛví ó. Ɖěbǔ kún nyí gbɛví, é bǐ wɛ ná kú. É sɛ hǔn yaga. Kpɔ́n jǐ bó kpɔ́n do. É ka ná bló gbɔn a jí. É lin tamɛ káká é ɖɔ nǔ ɖokpó émí ná byɔ́ vodún ɔ́, é ní bó kɛnklɛ́n. Ní vǐ énɛ́ lɛ́ɛ ná nyí ɖokpó ɖokpó, nyɔ̌nu énɛ́ lɛ́ɛ ji vǐ ɖokpó ɖokpó, yě jí tɛ si su, bó nyí nyɔ̌nu, bó wá ji vǐ ɖokpó ɖokpó ɔ́, é ná nyí nǔ bó víví nú émí. É ɖɔ mɔ̌ nú yě ɔ́, vodún ɔ́ é ɖɔ é mɔ̌ égbé, é da vǐ égbé ɔ́, kokló ɔ́ gǔ wɛ gbɔn so bɔ xó bǐ fó ɖé wá jí ɔ́, kokló ɔ́ jɛ wɛn. É jɛ wɛn, hǔn é sɔgbe nɛ́. Bɔ é sɔgbe. Bɔ mǐ ɖ'é kɔn káká káká káká, yě ɖ'é kɔn káká káká káká. Vǐ énɛ́ lɛ́ɛ yě cí te nǔgbó. Yě cí te ɔ́, a ɖu nǔ ɔ́, a ma ná dlɛ́n afɔ a? É jɛ nyɛ byɔ́ jí lo nɛ́. É jɛ adɔ xomɛvɔ́ nɔ yětɔn tɔn, é jɛ vǐ byɔ́ jí. É jɛ vǐ byɔ́ jí, jɛ vǐ byɔ́ jí, bó jɛ adɔgo byɔ́ jí káká káká káká, mɔ xomɛ tɔn, é ko ka ví ɖě ma gbɛ hwenɛ́nu ǎ é. É ɖɔ vǐ súnnu ba émí ɖe, tɛ́nkpɔ́n ná mì vǐ súnnu nú má mɔ bó ji. Azɔn bǐ, azɔn ko mlá zan nɛ́ mɛ. Hǔn mɛ e ka ná jɛ kú tɔn jí mɛ kú ɖo te kpɔ́n émí. Azɔn bǐ ko xɔ nɛ́ xwé gbe bǐ ko fífá jí. Káká vǐ énɛ́ lɛ́ɛ yě ká ji vǐ ɔ́ nǔgbó a? Vǐ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ji vǐ wǔ, yě ji vǐ bó ji vǐ atɔ́ɔ́n atɔ́ɔ́n có wá kú. Yě ji vǐ atɔ́ɔ́n atɔ́ɔ́n có wá kú. Yě wá byɔ́ nyɛ bó wá jí wá byɔ́ nyɛ ɔ́, nyɛ bó nyɛ tɔ́n nyɛ tɔ́n nyɛ wá nyí vǐ súnnu nǔgbó. Lě e é byɔ́ gbɔn wá nyí vǐ súnnu. È nɔ tlɔ́n gbe jí. Fí e è nɔ ylɔ́ gbe tɔn jí, gbe tɔn jí, è wá nyí tlɔ́n gbe jí. Ée è ka wá ji nyɛ gúdo lo ɔ́, nyɛ jɛ tahwlɛ́n xá tɔ́ nyɛtɔn jí. Bó ɖɔ jí é kún ná nɔ gbɛ ó. Nyɛ jɛ azɔn ɔ́, éyɛ́ nɔ fɔ́n. Éyɛ́ jɛ azɔn, nyɛ nɔ fɔ́n. Nyɛ bɛ́ azɔn ɔ́, éyɛ́ nɔ cí te. Éyɛ́ bɛ́ azɔn ɔ́, nyɛ nɔ cí te. Nyɛ tahwlɛ́n xá ɛ jí. Nú gǎn ce jí wá kan káká káká lɛ́ɛ ɖɔ jí mɛ ɖé. Ah, nya lɔ din ɔ́, un kpódó vǐ towe kpó hɛn sɛ́ ɖokpó wá mɛ. Nǔ e mɔ fí din ɔ́, hwi ɖíe a gbɔn fí bǐ e, nɛ̌ a ka ná bló gbɔn? Vǐ ɔ́, é ná kú. Éeǒ, hwi ɔ́ ná kú. Sɔ́ ɖokpó. Ɖě tɛ́ a sɔ́ wlɛ́ mɛ? É ɖɔ fí e mì flín din ɔ́, túkú wo mì ɖo Indochine to ɖěvo to ɖěvo mɛ bɔ mì ɖo kpikpo xɔ mɛ mítɔn din. Bɔ mì ná cí mɛ ɖé kú nú hu vǐ mítɔn a jí. Vɔ̌ ɖé ɖo è ɖɔ nú mì ná sá vɔ̌. Hɔngán ce zɔn vɔ̌ lɛ́ɛ jí bó sá vɔ̌ lɛ́ɛ bó sɛ dó axi, bɔ é yi xwlé axi. Vɔ̌ tɛ́ sá gbé é xwe, axi tɛ́ xwlé gbé é xwe, axi ɖě é ná yi xwlé, bɔ é ná kú bɔ vǐ tɔn ná nɔ gbɛ ɔ́, sín axi xwlé gbé é xwe nɛ́. Ɛ? É yi axi. nǔgbó bɔ è ɖɔ lɛ́ɛ bǐ mɛ sá vɔ̌ bǐ sésésésé. Vɔ̌ wɛ sá lo. Bɔ jijizán tɔn ɔ́, é ɖo xwe 4 bló wɛ pɛ́ɛ́ bɔ é gosín fí. Xwe 4 pɛ́ɛ́ bɔ é jó mì dó. É jó mì dó, bó ɖidó. Lě e é nyí gbɔn nɛ́. Un ɖ'é jí ká jɛ fí égbé din ɔ́ nɛ́. Éyɔ́, é ná cɛ nú mi susu tɔn, bɔ tɔ́ mǐtɔn Dɛ̌dɛ̌ Ginɔbí nukɔntɔn, lě e mɔ Vodún Atínkɛn ɔ́ gbɔn nɛ́ mǐtɔn nɛ́. Vodún Atínkɛn ɔ́ ka wá hwɛndo tɔn mɛ din, é ɖo xwe nabí mɔ̌ bló wɛ? Vodún Atínkɛn ɔ́ ba jǒnɔ din, é ɖo xwe nabí mɔ̌ bló wɛ? 1952 é yí azǎn dó do. É yí azǎn dó do. C'est ça. Éyɔ́. Bɔ é ka gosín fí gúdo din ɔ́, xwe tɛ́ mi ɖe xá zinkpo ɔ́ jí din ɔ́, é ɖo xwe nabí mɔ̌ bló wɛ? 1969 ɔ́ ɖo xwe 50 mɔ̌ bló wɛ un jɛ ali. 50 ans é ɖo zinkpo ɔ́ jí xá din é. Un mɔ ɖɔ é nyɛ ɖibla lɛ́n ná cí ɖi mi yɛ ɖibla ɖo gǔɖutɔ́ nukɔntɔn nyɛ ɖɔhun wɛ ná cí ɖi yɛ ɖ'é mɛ. Mɛ ko mɛ ɖé nɔ dɔn mɔ̌ ǎ. Mɛ nɔ jɛ nukɔn, é sín ce jí sín hǔn tó ma, mɛ ɖé nɔ jɛ nukɔn. Mi yi Lomɛ azǎn mi ɖɔ mɛ ɖěvo tín lɛ́ jɛ nukɔn nú mi sí. Mɛ ɖé nɔ jɛ nukɔn. Hǔn mi ka xá zinkpo ɔ́ jí din 50 ans ɖíe. 50 ans ɖíe. Mi ka xá zinkpo ɔ́ jí sín xwe 50 ɖíe din ɔ́, nɛ̌ cí gbɔn nǔ ka ɖe? É ɖíe tɔ́ mitɔn ɔ́ ɖíe, vǐ e ji é bǐ ɔ́, jikú ɔ́ jɛ́n nɔ ji, bó ka ɖ'é wú káká bó wá yi mɔ Vodún Atínkɛn ɔ́, bó ɖ'é wú káká bɔ tlɔ́n ɔ́ bló, bɔ gǔdo mɛ tɔn ɔ́, é sɔ́ nyí lě e bǒtɔ́ azětɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ ɖó é ɔ́, ɖɔ gblě ɔ́ jɛ́n ná gblé bɔ xɛ ná cyán nǔ bɔ è nǎ ɖɔ kété lě gbɔn fí din é sɔ́ nyí mɔ̌ ǎ. Bó wá cí midɛɛ lɛ́ɛ bó ɖɔ mi ɖó xwe 4 é gosín fí. Mi lɔ wá ɖ'é wú káká bó yi zinkpo ɔ́ jí. Mi ka yi zinkpo ɔ́ jí din é bló xwe 50. Tɛ́tɛ́ mɔ ɖ'é mɛ mi ka ɖe sín hwenu tɔ́ mitɔn gosín fí din, nǔ e jó dó nyi ayǐ ɔ́, nǔ ɔ́ jɛ́n kpo ɖo yiyi wɛ kpowun a, alǒ é xweyǐgbe é sɔ́ vodún tɔn bó yi? Éeǒ, alɔkpa tɛ́ nɛ̌ ka nyí gbɔn? Mi hɛn mi ná ɖɔ kpɛɖé nú mì. Mɛ ná xo kún ɔ́ dó có sɔ́ dó có gǔdo hwe kú ǎ. É ɖo vodún tɔn yi, vodún jí nyɛ ɖe káká jɛ fí égbé. A jó vodún ɔ́ nú mi. Jó vodún dó nú mi. Gǔdo mɛ tɔn ka nyí nyɔ̌ wɛ abǐ mi lɔ lɛ́ abɛ́ vǐ jiji, mi jɛ jikú jí jí? Aha. Un bo ɖɔ mitɔn ɔ́ kpɛɖé bónú mi ná se. Tɔ́ nɔ gbɛzɛ gbɛ akun kɛɖɛ nyɔ. Nyɛ ji vǐ ǎ. Aha. Nyɛ ji vǐ ǎ. É nyɔ́ alɔ, é un bɛ́ nɔ xo súnnu sín ɖɛ kɛɖɛ nɔ xo nú mi. Ahan. Wọ́n ti tɔ́ etɔ́ yɔ, é ji vǐ ya dín. Súnnu sín ɖɛ jɛ́n nɔ xo nú mi. Sɔ́ ko káká jɛ fí gběgbé ɔ́. Nyɛ ji, sɔ́ ji ya énɛ́ ǎ. Ya éyɛ́ ji ɔ́, sɔ́ ji ya énɛ́ ǎ. Bɔ hǔn vodún ɔ́ ɖo ɖiɖi nú mi yɛ din hú fí gosín ée hwenu éyɛ́ nɔ fí énɛ́ o. Má ɖi ya é ma si tɛ́, gbɛtɔ́ ɖě mɔ dɛ sɔ mɔ̌ nɛ́, má ɖi ya é ma si tɛ́ bó ná nɔ cí ká xwe 50 nɛ́. É nyí adǎn é gu éyɛ́ bɔ é yi vodún wɛ kpo gu éyɛ́, nya go lɛ́ kɔ, ahɔn jó dó. Bɔ égbé din ɔ́, mi lɔ ko nyí gǎn ɖo vodún ɔ́ mɛ wɛ a, abǐ nɛ̌ mɔ̌ ka nyí gbɔn? Bó ko bɔ mɛɖaxó ko mi kplá zɛ hwɛ wɛ a? Aa, éeǒ, é ná cɛ nú mi tɔ́ mǐtɔn. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, nǔgbó wɛ, ɖó mǐ wá fí din, bɔ mi ɖésú mǐ nɔ se tan ɔ́, é ka yá mǐ nɔ se mɔ̌ ǎ. Mawu ka bló, mǐ ka wá fí din bɔ mi ɖésú lɛ́ ɖɔ ɖě nyí gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ é. Tɔ́ mǐtɔn énɛ́ nɔ fí, bó fún ahwan énɛ́ káká bɔ tlɔ́n wá bló bɔ midɛɛ ɖo tɛn tɔn mɛ égbé din bó ɖo kan gbɛ dó kan nu wɛ. Azɔ̌ énɛ́ e ka wa hwenɛ́nu din, vǐ ɖě ka ɖe ɖo vǐ mitɔn lɛ́ɛ mɛ din bó kan tɔn sɔ́ wɛ a? Yě ɖó. Yě ɖó a? Yě ɖó kplɔ́nkplɔ́n mɛ ɖé. Ahan, vǐ ó kan tɔn sɔ́ wɛ a? É nyɔ́, é ná cɛ nú mi. Hǔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖěe fí tɔn nyí gbɔn é, tɔ́ mǐtɔn gbe tɔn jí ɔ́, mi nɔ se é ɔ́, lě e nyí gbɔn énɛ́ mɛɖaxó ɖésú ɖo tɛ́ntin mɛ wɛ nɛ́. Mi ɖɔ xó ɖé din bó ɖɔ tlɔ́n gbejí, fí e mǐ bǐ nɔ gbe tɔn jí gbe tɔn jí ɖɔ ɖe wɛ nɛ́. Ée è ɖǒ nyǐkɔ tlɔ́n gbejí ɔ́ nú mi é ɔ́, é wɛ è wá bló xweta é ɔ́, mi nyí gbe tɔn jí ɔ́ kpowun alǒ mi hɛn mi ná lɛ́ ná mǐ mɔjɛmɛ gɔngɔn mɛ gbe tɔn jí ɔ́ tɔn kpɛɖé a? Gbe tɔn jí ɔ́, nǔ ɖě è byɔ́ vodún Atínkɛn ɔ́ bó ɖɔ nɛ̌ nyɔ̌nu lɔ adɔvɔnɔ wɛ. Mǐ ka ɖo hwɛndo mǐtɔn mɛ, mǐ ka ɖo vǐ súnnu ba wɛ. È byɔ́ adɔvɔnɔ ká bɔ é wá nyí xo, bɔ é wá nyí vǐ súnnu lě ɖɔ gbɔn ɖe ɔ́, é ɖɔ è ɖe bó wá nyí tlɔ́n gbejí ɔ́. Eyɔ. Bɔ è ɖɔ gbe tɔn jí gbe tɔn jí ɔ́, nǔ e ɖɔ è ɖe bó ɖɔ tlɔ́n gbejí ɔ́ nɛ́. Bɔ Dɛ̌dɛ̌ Ginɔbí ɔ́ lo? Dɛ̌dɛ̌ Ginɔbí ɔ́, tɔ́ yětɔn sín adǎnyíkɔ wɛ. Dɛ̌dɛ̌ é ná nyɔ́. Gbeyímɛtɔ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖɔ Dɛ̌dɛ̌ Ginɔbí ɔ́, yě nɔ yí gbe ná n'i bó nɔ ɖɔ Dɛ̌dɛ̌ Ginɔbí. É ná nyɔ́ wɛ ɖɔ. É ná nyɔ́ wɛ. Ɖó nǔ wa mɛ gbe ɔ́ jɛ́n ɖɔ é lín jɔ́n sun we sun atɔn è nɔ wá dó È nɔ wá dó nǔ wa mɛ gbe. Sun we sun atɔn ɔ́ è nɔ dó nǔ wa mɛ gbe. Sun we sun atɔn è nɔ dó nǔ wa gbe. Bɔ è ka ɖɔ mɛ jí ɖe, nɔ ɖɔ yě ɖɔ jí mɛ dɛ̌dɛ̌ wɛ. É ná nyɔ́. Éeǒ, é ná cɛ nú mi, mǐ ná dó ya nú tɔ́ mǐtɔn din ǎ, ɖó mǐ ba mɔjɛmɛ e ba mǐ ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ din é, mǐ ba. Mǐ ka si ɖɔ lé mǐ ná mɔ bǐ égbé ǎ, ɖó ée tlɔ́n ko bló, vodún lɛ́ɛ ko bló, bɔ nǔ lěhunkɔtɔn ko jɔ é ɔ́, mǐ ɖo yiyi wɛ, bó yi flín nǔɖé ɔ́, mǐ ná nɔ wá, bɔ mi ná nɔ ná mɔjɛmɛ, bɔ mǐ vǐ lɛ́ɛ ná nɔ mɔ tɛn zunzɔnlin gbɔn afɔ énɛ́ ɔ́ jí. Ná byɔ́ mi ɖɔ lé nǔwa mǐtɔn ɔ́, vivɔnu wá jɛ́n ka ɖe nɛ́. Gbehwan tɛ́ mi ka ɖó bó ná nyi sɛ́ dó vǐ e ɖo tɔkpá égbé din, bó ɖo nukún ɖó gǔ ba ɖu wɛ? Éeǒ, vǐ e ko ɖu gǔ alɔkpa ɖé alɔkpa ɖé din é ɔ́, gbehwan tɛ́ mi ka ɖó ba nyi sɛ́ dó yě? Ɖɔ lě ɔ́ lě ɔ́ nɔ nyí gbɔn, walɔ lě ɔ́ nɔ nyí gbɔn. Mɛ e ma ko ɖó mɔjɛmɛ ǎ, mɛ e ɖo nǔ wa nyi do wɛ bó ma tunwun ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yě se ɔ́, yě ná dó yí yěɖée d'é mɛ bɔ é ná dó nyí kplɔ́n, bó ná nyí atínkɛn bó byɔ́ lan yětɔn mɛ. Vǐ e, midɛɛ mi ko mɔ mǐtɔn nǔɖé. Mɔ̌ wɛ. Oo, nyɛ fí din ɔ́, un mɔ tɔ́ ǎ. Có sín gǔdo tɔn káká ɖó xwe élɔ́ din. Un mɔ nɔ, bɔ nɔ hɛn mì ká jɛ tɛn ɖé mɛ, bó ka lɛ́ sí. Xwé ká mɛ wɛ ji mì dó. Nǔ baɖabaɖa bǐ wɛ gbega mɛ. Gěnutɔ́ wá, nǔ baɖabaɖanutɔ́ bǐ wɛ ɖo gbega mɛ. Un ka dó ɖě sín gbɛ̌ ǎ. Hǔn, vǐ ní se tɔ́ gbe dandan, bó sí tɔ́. Nǔ e ɖɔ tɔ́ tɔn ɖe ɔ́, ní se. Yě sukpɔ́ nú yě ní kɔn yě ɖó kpɔ́ nú gbe ní nɔ kpɔ́ nú yě, é nya dó to gbɛzán yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Lě ɖi gbɔn nɛ́. Éyɔ́. Oo, tɔ́ mǐtɔn, é ná cɛ nú mi. Mǐ ná byɔ́ mi ɖɔ mi ní bó xo ɖɛ dó Benɛ́to ɔ́ jí, xo ɖɛ dó atínkɛnhunto ɔ́ jí, bónú mǐ ná mɔ tɛn sú ta. É ɖo dandan mɛ bɔ to e mɛ jɔ ɖe ɔ́, to e mɛ nɔ è nyí ɔ́, to ɔ́ mɛ ɔ́, Benɛ́to ɔ́, é ɖo dandan mɛ bɔ Benɛ́to ɔ́ ná nɔ ganjí. Ahwan ná gosín zɔ bɔ ná gba Benɛ́to ǎ. Ahwan ka ná nɔ ya ná wú ɖo Benɛ́to ɔ́ mɛ, bɔ ná jɛ mɛ gba jí ǎ. Ɖó ahwan nyí ɖagbe bɔ è nǎ byɔ́ dó to jí ǎ. Ahwan wá lě ɔ́, vǐ nɔ jɛ vo, asi nɔ jɛ vo, asú nɔ jɛ vo, bɔ è nɔ tunwun to e mɛ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖe ɔ́, mǐ byɔ́ gbeɖé Benɛ́to ɔ́ ka sán jɛ kpɔ́n gbeɖé ǎ. To gǎn e ɖo to ɔ́ nu ɔ́, afɔ ɖě ná ɖe to ɔ́ nu, bó ná nyɔ́ toví lɛ́ɛ. Alɔnu e ná kɛ ɖo to ɔ́ nu bó ná nyɔ́ toví lɛ́ɛ ɔ́, Aklúnɔ gbɛtɔ́ ná sɔ́ dó nu tɔn, bɔ é ná ɖó nukíkɛ mɔ̌kɔtɔn, bó ná zán walɔ ɔ́ mɔ̌kɔtɔn. Bɔ mɛɖé togán ɖé nɔ wá to mɛ bɔ é nɔ ɖɔ, bɔ é jɛ bló sɔ́ yi fó ɔ́, é ná nyɔ́ nú mɛɖé, é ná gblé mɛɖé. Mɔ̌ wɛ. Ayi e ka ɖo xo tɔn mɛ, bɔ é ko ɖo atozɔ́ wa ná wɛ ɔ́, Mawu ná lɛ́ ná acɛ tɔn hú gǎn mɔ̌. Bɔ mɛ e ɖo fífá mɔ wɛ ná mɔ fífá d'é jí. Mɛ e ma ka ɖo fífá tɔn mɔ wɛ ǎ, gbɛ Aklúnɔ gbɛtɔ́ ná zé fífá n'i. To ná mɔ fífá, togán ná mɔ fífá, toví lɛ́ɛ ná mɔ fífá, àlàáfíà tíin fún Benɛ́to ɔ́ bǐ kplékplékplé. Président mǐtɔn Talon Patrice ɔ́ ná nɔ ganjí, é ná tɔ́ jǐ, nǔ énɛ́ bǐ ɔ́ é ná wa. Nǔ e gblé to ɔ́ wú ɔ́, é ná bló ɖó. Nǔ e ka ko nyɔ́ ɖo to ɔ́ wú ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ bló dó bǐbló d'é jí. Bɔ énɛ́ mǐ ka ná xo ɖɛ nú tɔ́ nyɛ Béatrice Jakɔsí, Tólasi, Alanza, Susu, Jɛyɔn, Ɖanɔ, Gbɛzɔn, Dado, Fosu. Hun to énɛ́ lɛ́ɛ mǐ dó gbe sɛ́ dó yě bǐ sésé. Xo ɖɛ yě bǐ sésé. Bó ka lɛ́ gosín dɔ̌n lobo ná xo ɖɛ sɛ́ dó nǔgán ce sín hwɛndo ɔ́. Hun to ɔ́ bǐ gbídígbídí. Fí e ko zɛ ali gbɔn, fí e é ko libéré, é ko ná hun tamɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖo awǔtítɔn wɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, acɛ tɔn ná tún kɔn nyi ayǐ gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ sésé. Bɔ agbǒmlě wa zěmúɖo ɖě é tún kɔn nyi ayǐ bó ɖɔ bɔ mǐ kpo ɖiɖɔ wɛ ɔ́, é kpo ɖo nǔ kpa, é ná kpo ɖo mǐ kpo ɖɔ gbǒmlě wa zěmúɖo, azě ná hu mì a, bǒ ná hu mì a. Nǔ ɖě gběgblé fí ɖé mǐ tɛ fɔ fínɛ́ nɔ ɖó ná nyɔ́ dandan jɛ́n wɛ. Dandan nǔ e ka ko nyɔ́ bɔ mǐ ɖo kpɛn mɛ xwé gbé yɔ nǔ ná lɛ́ vɔ́ nyɔ́ dó nyǐnyɔ́ jí. Bɔ fífá ná tíin, àlàáfíà tíin tlɔ́n hun to ɔ́ bǐ sésé. Bɔ gbenɔ kpó ná tíin. Bɔ mǐ mɛ e tɔ́ mǐtɔn nɔ azinkpo jí káká bó jó dó, bɔ mǐ mɛ vǐ lɛ́ɛ, mǐ ɖo ta sɔ́ mǐɖée, ta sɔ́ mǐɖée, ta sɔ́ mǐɖée ɔ́, tlɔ́n ná gbo hwɛ nú bǐ sésé. Bɔ mǐ ná mɔ nukún jɛ mǐɖée lɛ́ɛ mɛ. Bɔ fífá ná tíin, àlàáfíà tíin, bɔ hɔngán xóxó lɛ́ɛ sín kɔ́ mɛ. Ée nɛ́. É nyɔ́, é ná cɛ nú mɛ ce tló mǐtɔn lɛ́ɛ, bó ka cɛ nú tɔ́ mǐtɔn Dɛ̌dɛ̌ Gǐnɔbí wegɔ́ Akutɛ gbe tɔn jí. Tlɔ́n ná hɛn mɛ lɔ dó así nú mì. Fífá ná tíin. Mǐ ná dó gbe nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n sín xwé yětɔn gbe lɛ́ɛ é. Ɖɔ é ná cɛ nú yě, bó ka ná gbɔn fínɛ́ yɛ ka ná mɛ, bó lɛ́ dó gbe susu tɔn sɛ́ dó mɛ ɖaxó e sɔ́ linlin élɔ́ dó te, bó tunwun ɖɔ lé atínkɛnhunto ɔ́ kún ná gblé gbeɖé ó. Jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ kún ná gblé gbeɖé ó é ɔ́, mɛ ɖaxó mǐtɔn, tɔ́ mǐtɔn, Ɔláolúwa Gbɛsúvɛ́ nyi mɛɖé gbe ɔ́, mǐ dó gbe n'i sɛ́ dó. Bó ka dó gbe nú gǎn e ɖɔ nǔ dó xwé ɔ́ nu é, mɛ ɖaxó mǐtɔn Ghislain Suali, é kpódó gǎnbɔ́dó gǎnwú tɔn Boris Kúnɖénutín Kúnɖékɔn kpó, mǐ dó gbe nú yě susu tɔn. Bó gbɔn fínɛ́ bó ka dó gbe nú mɛ ɖaxó mǐtɔn Guy Maɖónyi susu tɔn, é kpódó Nino kpó ɖɔ yě wɛ nyí tɔn din. Bɔ mi mɔ yɛ lɛ́ɛ bó kpɔ́n ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, bó ka ɖótó mǐ ɖɔ mǐɖée lɛ́ɛ ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, xɔ mitɔn lɛ́ɛ sá. Ɖo kpákpá hunnɔgán ɔ́ kpá fí ɔ́, vǐ mitɔn, nɔví mitɔn kpɛví, nyaví kpɛví e nɔ ylɔ́ ɖɔ Eustache Loko, kpɛ́ ce jí tɔn é, Gbéfá l'International, é wɛ yí mɛ ɖaxó ɔ́ jǒnɔ nú mi. É ní zán ɖe.